Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи таӀала ва баракатухӀ. Хьеший, шу марша дагӀийла вайн бусалба динехь. Вай массарна лазам болчу хӀуманна иштта арадевлла ду шуна, Дела реза хила. ТӀаккха вайн юкъахь лела ца дезаш долу хӀуманаш, тӀаьхь-тӀаьхьа керла-керла юкъадоьлуш дукха хӀуманаш ду. Иштта дӀадаха дезаш хӀуманаш ду уьш. ХӀунда аьлча массарна ша-ша лелориг цхьамма а лелийча, кхин тӀехвала а гӀерташ, и хӀуманаш лело боьлла нах. Хьалха зуда ялочу хенахь муьлх-муьлхха тӀаьхьа а вуьйде, новкъа йоьдучара дийца а дуьйций, зуда ялош а ца хилла. Воккха стагана елахь, я нанна делахь, я дена делахь, и цхьа зуда хазаелча, оцу кертахь цхьа зуда баьр ма ийман долуш дара, ша керта вахар гӀиллакх долуш дара олий, гӀуллакх ца хилча, оцу керта а воьде, и муха ю хьаже, тӀаккха церан гӀиллакх девзе, иштта керта а боьлхе, хаза захало хьахадора тӀаккха. ТӀаккха нене а олий, аса кертахь иштта ийман долуш зуда ю, аса и кӀант вистхилийта цуьнга олий, хьахадора. И хӀунда хьахадора? Кхано тӀаьхьа, хӀунда аьлча захалонаш дохо мегаш дац-кха. Ахьа тахана яла а йина, Дала ца бохург дӀа а яхийта, гергарлонаш хедийна хир болчу нахана Дала зуьйн жоп лур дац аьлла, дуккха а меттигаш ю. Иштта и шайн гергарлонаш хеда ца дан, шарӀехь боху хаза хьажа а хьаже, оцу зудче, и муха ю хьаже, хаза лаьррина гӀиллакхца делахь а, массо а агӀор делахь, талла а таллий бен, захало ма де аьлла. ХӀунда аьлча и захало дохо ца мега дела. ТӀаккха и захало вай дичи, ялийчи, хьан зуда яла ю. Ялийча хьалха муха дара, зуда ялош хилча, ялийначул тӀаьхьа и таг, и да тӀе ца кхочуьйтуш, и кхин тӀе кхача а ца кхочуьйтий, и да и кӀант волчу ца хуург хуьлий, чу а воьдий, иштта нислора. А хӀинца да а шолгӀачу дийне бен яц, оцу дийнахь бен яц, цхьаьний кхетий, хаза вовшашчий чух-чух буьйлуш, и шен ялийна зудче, оцу шен да-нана хьалха хабарш а дуьйцуш, лелаш берш дукха бу. И нохчийн гӀиллакхехь цӀеллиг цӀа деана дац и тайпа хӀума. ХӀунда аьлча стагехь гӀиллакх хила деза, гӀиллакх ца хилча, гӀиллакх, хӀунда аьлча ийман дан дац. Ал-адабу аьлла-кх жайно, нисфул ийман аьлла. ГӀиллакх ах гӀиллакх ду шуна аьлла, ах ийман ду шуна аьлла гӀиллакх. И ах ийман бохург и кӀезиг хӀума дац. ТӀаккха иштта гӀиллакх долуш хуьлура хьалха, тахана вайн иштта гучул ца волура, лечкъий Ӏара. А хӀинца хӀун до? Схьабаьхкина а бовлий, вовшийн хабар а дуьйцу, чохь да-нана долуш, шен хӀусамнене таг вистхуьлуш ца хилла хьалха. И эхье а хилла вистхилчий, чай хӀума хьашт хилча шена, оцу чохь шен да волчу хенахь, оцу шен хӀусамнене и хьан да ца ала, делахь чай дика хир дара-кх вайна аьлла, цуьнга хьан дала йоло аьлла, и ца ала, и гӀиллакхе доцу дела, вайна чай дика хир дара-кх хӀинца олуш дара хьалха наха дац. А хӀинца йоло цӀе а йоккхий, да вехь беза, хьан дала вайна чай, приказаш а деш, оцу хӀусамнене, денанна хьалхахь и гӀиллакх доцуш долу, и ма хьалха дацара и тайпа хӀума. ХӀинца вай хӀинца аьлча, зуда ялийначул тӀаьхьа, цхьа дукха цӀармка доцу со ма юкъа а даьлла вайна. И зуда, ас, со ма хӀинца-м дӀаваьлла, со имам кхин ву, имам волчу хенахь ас иццахь кхайкха а дира, и зудчунна оцу гӀазкхаша юхучу тайпана и полуш белшаш гуш, пхьаьрсаш гуш, некхаваз гуш, и полуш тӀе а юхий, да, нана, вежарна, йижарна хьалха муха хӀуттура оцу тайпана таг. Хаза шена тӀеюха мега, иза а оьцу хьуна цхьа да вахар, и да-нана текх ца даллал декхар дӀахьалой оьцу иза а. Ас аьлла дара, и тӀеюхуш йолу и коч цхьа гӀабали елахь, вай нохчий шортта хаза оьзданга тӀеюха, шен цул тӀаьхьа тӀеюха мегар йолуш, дуккха духар ма ду вай, иштта цхьа духар духахьара уьш. ТӀаккха и декхар а латор дацара уьш. И ган мегар яра шарӀехь, таханлерчу дийнахь, оцу тайпана марвежаршна, мардена хьалха ялар ду, нускал муха хӀоттар ду. Тахана и цу ду, тахана и хьарам долуш хӀума ду-кх. Юьххьа ши куьг доцург шарӀо зудчунна гайтар хьарам дина ду. ТӀаккха и муха гойтур ду мардена, марвежаршна хьалха муха хӀуттур и зуда. ТӀаккха баха боьлхий, тӀаккха даьнцӀа дӀаюьгу. ДӀайигчи, ерг и машенаш, ерг цхьана а тухий, йоккха ӀалагӀожанаш ю. Яло баханчу хенахь хьамма, ара йоккхучу хенахь хӀарло, и ца делча ара йоккхур яй, яц я вохуш, йоккха ӀалагӀожа ю наха. Таханлерчу дийнахь и зуда, тахана мискъал зарратал хӀара хӀума суна я аьлла, оцу урдола тӀехдаккхар долу хӀума, оцу наха, оцу аьлла дехахь, оцу зудчуьнан стагах мах хуьлуш бац, юхкуш ма яц, и хьарам ма ду царна доккхуш долу ахча. Тахана зудчуьра ахча даккха ца боху зуда йигчу хенахь. Цхьаьллиг урду доцург, оцу зудчун цхьаьллиг цхьа хӀума. Ну, шайн гӀиллакхана вай наха иза леладо, шаьш реза болуш, коч елахь, вовшаш юкъахь, и цхьа кховдош йолу, цхьа кегий-меза долу хӀума. Ахь и ца еане, и лекхарниг яре, важа яре бохуш, ша и яхь яре, ша и елла яре бохуш, цхьа коч, хӀун цхьа костюм оьцу, цхьаболчара телевизор оьцу. ТӀаккха мухӀарш пӀелг духку, и мухӀарш пӀелг духкар, иза вайн нохчийн Ӏадатехь хьалха хьадеана дац. ХӀунда керста Ӏадатера схьа а оьцуш долу хӀума, и керстанийн Ӏадат ду, таханлерчу дийнахь и вайн бусулба Ӏадатехь и догӀуш хӀума дац. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ва ман, элчано аьлла-кх: «Ва ман ташаббаха Ӏала къовмин, фа хӀува минхӀум», аьлла-кх. Цхьана къоме таро ян гӀерташ волу стаг оцу къомах ву хьуна аьлла, хьа? Керста нах вай тардала гӀерта дезаш ма дац вай. Вай бусулба хьолехь дӀалела дезаш ду вай. ТӀаккха шена еллар тахана хьалха хӀун дора? Нуц суна дагахь, уггар хьалха нуц воьдучу хенахь, оцу новсо шен коч а оьций, я цхьаъ елахь, шиъ елахь, и нуц воьдура, и шен меллаша хьалха шен кхерзана хӀоаш а дохкий, я цхьа ялгӀу жижиг кхорзий, и даа а дой, цхьаъ бен накъост ца воьдура цуьнца. И нах я хьийза а ца вора, и хьовзо боьлча оццахь йолчу я нана елахь йоккхачо, и бераш човха а дора. ХӀунда аьлча и стаг хьийза а ца войтура цара. И шен цӀа вогӀура, юха тӀаккха марда доьдура, марнана, марда оьций, и нус оьций боьлхура уьш. Уьш шайн иццехь хаза шайн моле, шайн хьуш йолу коч хӀума, шайн хьовла дӀахьало цӀа бохура, кхин цхьа Ӏа совнах хӀума ца леладора, хӀара суна да ца бохура, хӀара ахь делла дац ца бохура, шайна елла и цхьа коч и йохьий, хаза цӀа бохий. Хаза иштта шайн бертахь хан йоккхура хьалха. ХӀинца суна ма хаьа цара хӀинца дерг хӀун ду. Массо а агӀор таханлерчу дийнахь кертахь хӀинца доьзал, ду ас, и доьзал керта а еана, и зуда дӀахӀоьттинчул тӀаьхьа йолало а юха. Дахар дӀадоладо цо, доьзал хуьлу цуьнан. Валлахь, биллахь, и доьзал таханлерчу дийнахь, оцу нанас и доьзал, и мотт Ӏама доладале беран, цо гӀиллакх Ӏамош дацахь, цо дан дезарг дуьйцуш дацахь, и бераш, и цуьнан доьзал ийман чохь кхуьур ма бац. Ненехь ду дукха дерг, дерг го хӀума таханлерчу дийнахь бер шен дуьххьарлера шен гучудаьллачул тӀаьхьа, и цхьа доккха хӀума ду моьттуш, доккха хӀума да ду иза, тӀе а ден-нанна хьалха и бер ой лела, таханлерчу дийнахь ден-нанна хьалха мел чӀогӀа доьлхуш хилча, бер хьа ца оьцура хьалха. ГӀиллакх хуьлура цаьргахь. Я да ара волура, я кхин хуьлура, цаьрга хьа ца эцча, иштта хӀума хуьлура, хӀинца и бер хьала а ой, и гий дулле, дас бен яц, шен дене, нанне хьалха иштта дӀабуьйлалой лела, иза гӀиллакхех дац, вайнехан Ӏадатехь. Бусулба Ӏадатехь дац, вуьштий дац, хӀунда аьлча гӀиллакх хаза хӀума ю массаьргахь хилчий, хӀокху доцчуьнгара и суна ма хаьа, и гӀиллакх сунна Ӏамо деза вай хӀун а дина. ХӀинца санна а ца хуьлура, хьалхалерчу хӀума, нехан хӀума чӀогӀа дара. И зуда араялле, нанас хьехар дора: «Варелахь, йоӀ, чуьра ара ма даккхалахь, арара чу ма далахь, тарла хьажалахь», дерг долу гӀиллакхаш дерг, кхин дерг хьеха а хьоьхий, и зуда маре йохуьйтура. А хӀинца и гӀиллакх дерг хӀун ду ца хаьа, кхин ду ца хаьа, захало доха а ца дора хьалха, хӀунда аьлча дохош, захалонаш дохо магийна а дац, тахана кӀезиг-мезиг хӀума оцу зудчух даларх, стага оцу цӀахь болу нехе а хьожий, оцу нахаца долчу гӀиллакханна а зуда кхобура хьалха. ХӀунда аьлча церца йолчу яхьанна а, хӀунда аьлча ас кхин цхьа хӀума эр ду, и зуда муха елахь, валлахь, чӀагӀо йийр ма яра ас, и стаг ша дӀанисвелча, и зуда дӀанислур ма яра аьлла. Сулим-пайхамар шен куза халкъ хаийна, Делан салам хуьлда цунна, дӀавоьдучу хенахь, хьажахь хьо мохо хаа, куза бу шен дӀахьуш, хӀара халкъ тӀе а хаийна дӀавоьдуш ву аьлла, цунна дагадеанчу хенахь, и куза цхьа агӀо охьа а сеттина адам чу Ӏанийра боху кузо. Сулим-пайхамар Ӏаса юьйхира боху, дӀанисло куза аьлла. И куза цуьнга бистхилира боху, хӀай Сулим-пайхамар, хьо хьалха дӀанисло, тӀаккха ша дӀанислур бу хьуна аьлла. Валлахь, дуккха дерг оцу зуда ца Ӏамар, и зуда дика яц бохуш, цхьаъ дӀайохуьйтуш, важа дӀайохуьйтуш, оцу стагана цӀа зуда нислур ма яц, хӀунда аьлча иза оцу стеган бехк ма бу. Зуда ца Ӏемаш ерг наггахь хир ю, и хьалххе дӀаяхийта еза. Нагахь санна цхьа зимма и стаг, и зуда Ӏамош велахь, и стаг ша нисвелла велахь, и зуда Ӏемар ма ю. Ша нисвелла а воцуш стаг нисван гӀертар, и стаг Ӏемар вац. Хьалха ша нисвала везаш ву стаг. Тахана иштта со зуда Ӏамо гӀерташ зуда Ӏемар ю, наха оцу нехан дуьхьий цӀахь болчу нахаца гӀиллакх ца дохо. И зуда мел гӀо хилчий, зуда дӀасагӀертар цхьаболчу наха, хӀунда аьлча цӀехь болчу нахаца долчу гӀиллакхана, хӀунда аьлча гӀиллакх и хаза хӀума йолу дела. Вай элира-кх и гӀиллакх, хӀунда аьлча ах ийман ду аьлла. Ал-адабу нисфул ийман. И ийман цаьргахь хилар бахьана долуш, иштта тарлора нах, хаза гӀиллакх вовшах юкъара якъ меттигаш йоха а ца йора, хаза иштта бертахь Ӏара-кх нах хьалха. Хьоме доттагӀий, бор санна тӀебогӀуш берийн дешаран мур бу. Белхан декхарш лакхенца лелачарна цигара хьал дика хаьа. И аьлла, ламанан кӀажахь Ӏаш долчу нохчийн берийн догъэцар дуьхьа аьлла, цхьа беркате болам бу, оьшуш акци олу цунах, вай дӀаболийна. Шена луург декъашхо хила йиш йолуш ду цуьнан. Хьаьтта бутт, август бу иза. Чекхбаллалца соьмах хӀума ю вай вовшах етташ. Цу берашна ишколе даха мел оьшуш йолу канцелярский гӀирс эца. Цхьана шинхьа и тайпа совгӀат дала аьтто баьлла вайна. И йогӀучу ханна тхайн выездашкахь леларца и тӀоьрмигаш вай берашна дӀа а луш, видеош а йогӀуш, уьш шуна дӀагайта аьтто хир бу. Дукха ца хета берийн самукъадолу дерг даа а, и дӀакхачо а. Цу ламанан ярташкахь шайн дай ма-баххара кхин охьа а ца бовлуш меттиган верасий хилла дехаш долчу берашна кӀеззиг хӀума ду вай дан юьхьарлаьцнарг. Царна цига я парк, я цирк, я тайнигаш ца го. Хьалхе дӀаала ду, цо боламан декъехь мел хиллачарна АллахӀ реза хуьлда, нийяташ цӀена долуш дӀадолийнарг шен Ӏалашоне кхочийла.